Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Yang kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnya yang kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Zulfa Koto Takalam. Dalam kota. Dalam Koto. Namo nagari tu? Dalam Koto tu namo nagari? Jorong Dalam Koto, Nagari Kambang Hilir, ya, Kabupaten Agam. Selanjutnya, bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda dan pemudi, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang telah berhadir di masjid pada siang ini. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua bersyukur kepada Allah karena berkat rahmat dan karunia Allah lah, hari ini kita bisa bertemu dalam rangka mensyukuri nikmat Allah tahun baru Hijriah 1444 Hijriah. Oleh sebab karena itu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Salawat beriringan dengan salam bersama kita ucapkan kepada pimpinan umat sedunia, yakni Nabi Besar Mustafa Muhammad. Lagi Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Bapak Ibu yang kami muliakan, Rasulullah hijrah dari Mekah Al-Mukarramah ke Madinatul Munawwarah terjadinya tanggal 10 Muharram tahun 1. Waktu Nabi pindah tu, Pak Ibu, belum ada tahun Hijriah. Tahun Hijriah ditetapkan setelah Nabi meninggal dunia, dihitung semenjak Nabi pindah dari Mekah ke Madinah. Nah, bagi kito urang Kambang Hilir, dengan tahun baru Hijriah ini, apo yang harus kito buek? Apo yang harus kito laksanakan? Apakah sekedar mandanga tausiah dan ceramah dari ustaz saja? Apakah sekedar dengan pertandingan-pertandingan hafiz dan tahfiz Quran saja? Apakah Maka, di tahun baru Hijriah ini, atau 10 Muharram ini, disunnahkan kita berpuasa di hari yang ke-9, hari yang ke-10, dan hari yang ke-11. Kini ado ndak amak-amak nan puaso? Ado, Mak? Ah, jan makan gulai kambiang beko, Mak. Nah, kami ka makan gulai kambiang sudah iko lai. Ah, baya puaso bungkuih se beko, Mak. Bungkuih sajo gulai kambiang tu kuah e. Kuahnyo. Ba, Mak? Lu dapek lah? Ah, iyo. Kalau dapek tu saba 2 tahun ka limo. Nah, kita kembali ke persoalannya. Jadi, dengan Muharram, dengan sambut Hijriah, dengan datangnya bulan Muharram, apa yang harus kita amalkan? Apa yang harus kita buat? Tes, tes. Tes. Apa yang harus kita amalkan dengan datangnya tahun baru Hijriah? Maka saum, berpuasa, kata Rasulullah. Bilo awak puaso tu? Di hari nan ka-9. Di hari nan ka-8. Ado teknis dia. Ah, apalah. Berapa tu? Hari nan ka-9, hari nan ka-10, hari nan ka-11. Kok 11, 11? Ah, kalau 11 tu mah, tanah datar. Nah, nan ka-11. Bilo hari 9, 10, 11, dan apo sababnyo kito puaso di sana? Hari nan ka-10, Allah selamatkan Muhammad hijrah dari Makkah ke Madinah. Hari ke-10 ini juga Allah terima taubatnya Adam alaihissalam. Hari yang ke-10 juga Allah daratkan kapal Nabi Nuh di Bukit Judi. Hari ke-10 juga Allah keluarkan Nabi Ibrahim dalam bakaran api Rajo Namrud. 10 Muharram, Allah sembuhkan penyakit Nabi Ayub. 10 Muharram, Allah tambah ilmu Nabi Khidir. 10 Muharram, Allah terima taubat Nabi Adam. 10 Muharram, Allah selamatkan Musa membelah laut. 10 Muharram, Allah tenggelamkan Firaun laknatullah. 10 Muharram, Allah jadikan Jibril, Allah jadikan Mikail, Allah jadikan Izrail, Allah jadikan Israfil. 10 Muharram juga, Allah jadikan langit dan bumi, aras dan kursi, luh dan kalam, surga dan neraka. Dan juga 10 Muharram, Allah kiamatkan dunia ini. Tu banyaknyo tragedi 10 Muharram tu, dah. Ndak jo bendera tangah tiang, ndak jo upacara. Kalau negara Indonesia merdeka 17 Agustus, memperingatinya dengan berupacara. Tapi masalah agama Islam mengingatnya dengan beribadah, dengan berpuasa, dengan bertaubat, dengan bersedekah, dengan membuat amalan-amalan soleh, yang mana nilai-nilai yang terjadi itu membuat umat tambah dekat dengan la ilaha, lagi la ilaha. Maaf, Bapak, sabananyo di dunia ko kito ndak lamo doh, Pak. Caliak, mamak lah bara umua kini? 22. Model ko jangguik lah putiah 22 lah. Serius lah. Bara lah? 70 lah. Ah, sabananyo kalah mati dek ko. Lah 70 umua alun mati lai. Kalau seandainyo umua mamak ko 100, ibu, bara lai tingga? Kini lah 70. Tahu tak? Umuanyo seandai 100 yang patah. Patah macam duit putiah tu nah. Andai umuanyo 100, kini lah pakai 70, bara tingga lai? 10 bara lai? Bara, Bu? Tigo. Nah, 30 lai, Mak, kalau dari 100 umur, Mak. Kalau kami kok mudo-mudo, eh, apo, eh? Kalau samo mudo, apo mudo, eh? Kalau dia mudo, eh. Tapi kalau apo? Ndak lamo lah, dia kalau. Tingga 30 tahun lai umuanyo. 30 tahun tu ndak lamo. 30 tahun, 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 29 tahun, bara tingga? Tak tahu dek amak tu dah. Masa ndak tantu dek amak. Amuah kalai duo SD lah jadi nak daro sen dulu. Ulang liak. Umua mamak ambo tu 100, kini lah pakai 70, tingga 30. 30 tu dipakai tahun, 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 29 tahun, bara tingga? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, minggu, tigo minggu, bara tingga? Saminggu. Hari, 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 anam hari, bara tingga? Cameh. Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga sana? Saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, Allah datang tu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako manunggu. Jan cubo-cubo urang mati, awak mati pulo, Mak. Kini kan banyak urang nan mati-mati sajo. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, ka musajik ndak sato, baco Quran ndak buah pulo, basadakah sapilih kariang. Ah, mati tu. Cubolah diagiah namo bapak, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, mati, mati namo urang. Ayo, mati anjiang namo. Tantu dek amak ko. Yo tu, betul itu. Azan urang di musajik, azan se lah. Maulud urang, maulud se lah. Tahun baru Hijriah, Maulid Akbar, iyo se lah. Nyo ndak buah tibo. Nyo ndak sato. Puaso sunnah urang 9, 10, 11 Muharram, nyo ndak ikuik. Umrah urang pipiah banyak, nyo ndak buah sato. Ah, mati sato. Dulu mati lah. Ah, kalau ka makan, cako lah. Pagi rami barapo? Jam 3 lah. Jam 3 duo. Capak pun dia deh. Alah, putiah tu jadi kocok tu. Makan kalau pambagian, bantuan, raskin, sagalo macam, dulu ini boleh lah. Tapi kalau ka sumbayang, kalau ka bajumat, kalau ka bapuasa, kalau ka basadakah, kalau ka baca Quran, kalau ka salawat, kenapa seperti ini? Ternyata dengan tahun baru Hijriah ini, kami mengimbau seluruh sanak yang ada di siko, mari kita hijrah. Mungkin tahun kemarin ada di Bengkulu, di Palembang. Anak e, dak ado nan sumbayang sunat alah juo. Kayo, baik, tongkok, mewah, pakai, tinggi, agama, kosong. Ingek apak, ingek amak-amak, anak itu tangguang jawab kito dunia akhirat. Awak lah sumbayang, lah naiak haji, lah umrah. Kironyo anak awak tak pandai mangaji gara-gara ndak diaja, gara-gara ndak dimasuakan ka surau, mako awak nanti akan masuak narako. Baa sumbayang juo, ambo ndak ado diaja dek amak. Ndak ado disuruah mangaji ka surau, indak. Ndak ado urang mangasuak TPA di ketek, indak. Ndak ado diaja dek ayah jo induak, indak. Ma ayah jo induak, itu ayah induak ambo lah ka masuak sarugo. Diimbau awak, "Mak, iko yo anak amak lo, si Joko." Iyo. Ambo rancak Joko. Ndak Joko Widodo deh tu, presiden negara. Babayo ado tu kalau nak buat sisimbuang. Ko Joko Piaman, Joko tim Agam. Ndak Joko Jawa. Ko Joko Jawa presiden. Kalau Joko siko, tu mah aja ndak pandai jadi ni. Ah, diminta pertanggungjawaban kito itu dosa. Baranak pula, tanggung jawabnyo susah. Nah, jangan licin ya. Ambo sarankan, niatlah di ati awak. Awak kalau minantu, ya Allah, kalau baranak anak ambo jo minantu bisuak, dapek ambo cucu, ya Allah, ambo masuakkan ka sakolah pesantren. Kini amak kan ado nan alun baminantu, kok baminantu amak bisuak, ka baminantu tu baniaik, ya Allah, kalau dapek ambo cucu, ya Allah, ambo masuakan ka pondok tahfiz, ya Allah. Kok dapek ambo cucu, ya Allah, ambo masuakan ka pondok pesantren. Kok dapek cucu lah, ambo masuakan ka sakolah agama. Itu niat amak. Sabuah nagari lah sobek kini, Pak. Caliaklah, agamo ko estafet, Pak. Tongkat estafet. Wakatu di zaman Inyiak Canduang, agamo awak aman aja, Pak. Ado duo, Muhammadiyah dan NU. Aman-aman saja. Lah berlalu zaman Inyiak Canduang, kini tibo di zaman awak lai. Di zaman awak kini, Bapak Ibu, lah pacah bana, lah banyak bana aliran di Minangkabau ko kini. Ado lo aliran nan indak pakai bismillah je pulo baco Fatihah. Padahal awak nan tuo-tuo tahu, Pak, bahwa bismillah tu asal Al-Fatihah. Ndak ado Fatihah tu doh, Pak, kalau ndak ado bismillah. Caliak dek awak di Quran ini ada bismillah dulu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ayat 1. Jadi bismillah tu ayat 1, Pak. Kalau ditinggal bismillah, kok ndak cukuik ayat awak. Menurut mazhab awak Imam Syafi'iyah. Awak ndak Syafi'iyah, awak Wahabi. Nah, kalau Wahabi, kan ado babismillah. Indak babismillah, indak bakunuik, indak bausalli, indak bertahlil, indak berzikir. Siko baa sudah sumbayang lai baco subhanallah, Mamak? Lai mambaco alhamdulillah? Lai baco Allahu Akbar? Bagus, masih belum berubah. Ado suatu kaum, nyo ndak amuah baco subhanallah sudah salat nyo. Bid'ah. Di Makkah juo awak sumbayang ndak ado urang baco subhanallah. Di Makkah kecek. Ndak ado urang bakunuik di Makkah tu. Nyo takanyo ndak Makkah tu, Pak. Takanyo ndak Makkah di Ibu. Takanyo mazhab kita. Mazhab kita Imam Syafi'iyah, bismillah masuk ayat pertama. Kunut disunnahkan, berdoa, bertahlil, bersolawat ka Rasulullah. Ah, tibo aliran setan namonyo, Bapak Ibu. Kalau kami namonyo tu aliran bid'ah. Sadonyo Bisuak hari Jumat, katik ka mimbar, didoa tu, "Allahummaghfirli wa lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Didoa sadoa. Oh, inyo kan anak awak sajo lah bisa badoa di toko. Oke lah, kalau anak awak jo, urang manduik lah. Urang manduik ado baranak di kambang ko, Bang? Woi, urang manduik ado baranak? Sia mandoanyo nanti? Ado urang manduik ka maningga, Bang? Nah, tu. Urang gadih ado baranak? Urang gadih ado baranak? Ado nan maningga? Sia mandoa? Urang bujang lah baranak? Ado, ado maningga? Sia mandoakannyo? Kalau dikecek nan mandoa tu anak sajo, salah. Kenapa salah? Sabab kalau anak je nan mandoa, urang ndak baranak, sabab dapat. Ado urang nan ndak baranak. Nah, jadi sia nan mandoa? Mandoakan tu seluruh muslimin dan muslimat. Ado lo hadis itu, oh, iyo tahu apo nyo? "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Bilo mati anak Adam, putuih sagalo amalnyo, kecuali tiga perkara. Yang pertama, sedekatin jariah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, anak, doa anak yang saleh. Doa anak yang saleh adalah doa orang-orang saleh. Itu mako maningga di kamar ko, Pak. Dan dikira ustaz dulu, Pak. Ustaz, imam, khatib, labai pagawai, alim ulama, gitu. Sabab inyo doanyo, Pak. Di auladin saleh itu maknanyo doa urang saleh, bukan doa anak yang lahia dalam paruik awak. Sabab awak ndak sadonyo anak tu. Itu ndak adil agama. Nanti di akhirat sagalo urang mandua, seluruh urang gadih jo bujang nan maningga dunia, demo di akhirat. Demo yang berjudul Persatuan Bujang jo Mandua. Ado di demo, ado di demo Tuhan. Ah, kaba, baa kami indak baranak, si anu baranak didoanyo dek anaknyo, si anu baranak banyak didoanyo, kami indak bagian baranak, tidak adil. Maka, auladin saleh itu maknanyo, Pak, orang-orang soleh. Tu mako maningga di kampuang Pak Ustaz lagi tahu dulu. Kiai, ungku, alim ulama, imam khatib awak lagi tahu. Kenapa? Dia yang dikatakan auladin saleh. Baik, Ibu. Lai ka badoa urang kalau maningga, saudaro? Lai ka badoa suami awak kalau maningga? Ayah awak jo amak awak maningga, lai ka badoakan? Kok tibo setan tu siko jadi ubah pulo. Tibo lo bini tu kamari mangecek badoa-doa tu ndak ka sampai. Manuju hari, manuju hari tu ndak ado undok. Alah, lah geger awak dek. Paja tu lalu sikonyo. Ah, kecek nan tuo-tuo, jalan dianjak di urang lalu, sukatan dituka di urang panggaleh. Lah lamo-lamo anak-anak awak nanti ndak ado jo badoa lai, ndak ado jo pakai usalli sumbayang lai, ndak ado jo pakai bismillah Fatihah lai, ndak ado jo pakai kunut lai. Allahummahdina, Allahummahdini fiman hadaita, wa afini fiman afaita, wa tawallani fiman. Ah, tando urang siko lai bakunuik, Pak, apa itu, Pak? Kalau urang ndak bakunuik, ndak tantu itu, Bu. Alhamdulillah, Kamang, Agam, sabananyo Bapak Ibu kito sakampuang, Ibu. Ambo Agam tu bagian Agam Barat, Tiku. Awak ko Agam Timur. Presiden wak HWR. Sia nan tahu namo HWR tu? Tahu Ibu namo bupati Ibu? Sia? HWR tu singkatan e, kapanjangan e. Ambo ndak tahu doh, Pak. Ndak tantu dek ambo HWR jo nyo. Sia namo HWR ko lah? Sia Anduang? Oi, ini tantu Anduang. Anduang mamiliah pada Anduang, Anduang lah. Sia namo HWR tu? Ah, iyo tu, betul. Oh, ndak tahu tadi tu Andi Warman. Iyo kati, iyo je lah. Lah, iyo katu, betul. Lah jam 11 hari ya. Sampai jam 10.30 kalau. Sampai sudah, oh, dulu. Amak-amak kati ambo lah jam 9 tadi di masajik lah. Ambo jam 9.30 siko tadi, Pak. Lah lagi saparuah parjalanan, lah tibo si layang bawah disuruah babaliak baliak. Karano ado longsor. Babaliak ambo baliak ka Cicim, belok tibo jaleh ka kama-kama, ado geser lo udara. Pas tibo awak di simpang, anu ko simpang Padang Lua, baru geser lo nan asli, baru satangah jam tibo kamari. Atau ni jam 9 tu memang undangan ambo jam 9 tu lah tibo siko. Cuma dek karano situasi dan kondisi, tibo siko jam 10 lewat saparampek. Kada baa lewat tu dah. Bangih bana awak ka ambo. Awak badunsanak jo, Pak. Ambo urang Tiku, Kabupaten Agam. Suku ambo Koto. Ado lah siko suku Koto, ka surang sajo. Dunsanak ambo. Ayah ambo urang Piliang. Siko ado suku Piliang ndak? Ndak ado lah. Ah, suku ado siko deh. Suku Pisang. Pisang. Suku Kapumbuang ado? Apo tu? Suku Pisang lain, suku Kapumbuang indak. Ado, ado. Suku lain Jambak. Jambak. Tanjuang. Tanjuang lain. Oh, Jambak lain. Caniago lain. Budi Caniago, Koto, Piliang, eh. Nah, berarti kito badunsanak, yo, Pak. Ambo urang Agam pulo, cuma kebetulan ambo bali tanah di Kota Pariaman, ambo bangun di Kota Pariaman. Jadi, istana ambo di Kota Pariaman. Ari Akaik isuak, pailah ka Kota Pariaman. Urang rami bana di rumah. Sia tahu ari Akaik isuak manga urang di Kota Pariaman? Manga? Iyo, batamuik, batamuik Pariaman mangkonyo rami. Nah, urang yang Bapak Ibu yang hormati, jadi kita kembali ke persoalan kita, hijrah. Ya ayyuhallazina amanu, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang-orang Tilatang Kamang, khususnyo urang-urang Koto Tangah, Dalam Kota, ya, Jorong Dalam Koto, Nagari Kamang Hilir, Kabupaten, Kecamatan apo tu, Kamang? Kamang Magek, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Tu kancang je, anu tu jalannyo dak diisi tu lah. Isi, Buk, jan 2.000 diisi, Buk. Dak ka masuak ibu ka sarugo 2.000 doh, minimal agak 52.000 diisi. Mas sakali satahun baru-baru awaknyo tu 2.000 sadakah. Ai, malaikat malem sajo. Mamak sia-sia pitih mak datuak ambo lah. Ambo dosa nyo agiah-agiah pitih beko kalau ndak sangkan awak. Jan capek, Bapak, tak basadakah dek Bapak, ado nak tu lai di kantong. Kalau pemuda bergerak, jan capek. Kadang satu kampuang kan pemuda ko bala, ah, banyak ketek, mah ka tantu dia. Padahal pemuda tu punyo jaringan, ado grup, eh, Pak. Apa-apa itu tu nak pandai mambuek grup tu dah. Grup tu ado urang Kamang di Medan, di Jakarta, di Pekanbaru, masuak di grup tu. Tahu ya acara wakini, manyumbang jo untuak tahun baru Hijriah. Di awak, kalau lai, ambo sanang tadi, kini kan turun masjid, mudo-mudo sadonyo, kato baliau kan. Itu bagus. Awak tuo-tuo tingga maamin mandoa lai. Pak, awak ka Maulid Nabi, taruih di awak tuo-tuo lah. Awak ka Isra Mi'raj, laksanakan. Kito undang tuanku nan agak jauah, dari Padang, dari Bukittinggi, dari Pariaman, Muhammad Arif atau Soma, bisa saja. Kalau pemuda bergerak, dia batuo, HP tu lagi di, ya. Alah, HP kali orang pun dapat apa, ya. Kalau nak mudo ko, Pak, nyo ado grup WhatsApp nyo, nyo ado channel nyo, nyo ado hubungannyo dengan urang-urang rantau. Jadi, bersyukur kito urang dalam koto, bersyukur kito anak muda-muda maju ke depan. Lah, kita lanjutkan. Jadi, apa yang kita buat dengan Hijriah ini, Bapak Ibu? Beramal, berpuasa di hari yang ke-9, hari yang ke-10, hari yang ke-11. Bilo hari yang ke-10? Hitunglah, sahari bulan tu hari Sabtu, kalau nasional. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Minggu sekarang. Berarti sekarang hari yang ke-9. Puaso kini. Bisuak hari nan kabara tu? Puaso Asyura bisuak. Bisuak ciek lai hari Salasa, hari nan kabara tu? 11. Jadi awak puaso Minggu, Senin, Selasa. Kalau kami orang Kota Pariaman, orang Pariaman, lambek sahari diulang. Allah di dunia. Nabi Nuh tu, Bapak Ibu, buek kapa di ateh gunuang. Di ateh Gunuang Singgalang dibuek kapa. Ndak di ateh Gunuang Marapi, Gunuang Singgalang. Tahu Ibu Gunuang Singgalang? Di ma tahu? Cubo tunjuak Gunuang Singgalang situ. Di ma siko Singgalang? Kato urang Singgalang jo Marapi ko baadok-adokan, Pak, iyo tu. Di ma tu latak siko, nampak siko. Gunuang Singgalang. Di ateh gunuang buek kapa. 950 tahun jadi rasul. Masuak ka kapa Nabi Nuh samua binatang, masuak ka Nabi Nuh samua manusia yang beriman, hanyo 83 orang, dan juga sabananyo bawa lagi 300 urang. Masuak ka kapa Nabi Nuh, berlayar 40 hari 40 malam lebih kurang, dan mendarat kapa Nabi Nuh di Bukik Judi juga 10 Muharram. Nabi Ayub dilanda musibah besar, penyakit menular kecek urang kafir. Maka Nabi Ayub juga disembuhkan oleh Allah 10 Muharram. Nabi Yunus masuk ke dalam paruik ikan, ditelan oleh ikan nun. Habis kekuatan energinya, 40 hari dalam paruik ikan, dikeluarkan oleh Allah dalam paruik ikan itu juo 10 Muharram. Nabi Idris diangkat masuk ke surga. Sampai hari ini, Idris masih di surga. Terjadinya juga 10 Muharram. Nabi Daud berdosa. Sia tahu doso Nabi Daud? Nabi Daud ko badoso, mah. Ado nan tahu, nan tahu tak? Doso Nabi Daud ko, Bu, maakan bini urang. Ado urang kamang ko pandai maakan bini urang. Nampak bini urang rancak dek Nabi Daud ko, mah, langsuang jatuh cinta. Hebat lah, kalah lah awak ni. Padahal wakatu itu Nabi Daud istrinyo lah 99 urang. 99 bininyo. Baa caro pulang itu? Iyo, bana, iyo. Ah, basamo lah jo Moriah. Moriah tu panglima besar angkatan bersenjata Raja Daud. Nampak istrinyo, pengen nikah dengan istri Moriah. Ya, bagaimana caranya? Ibo di kantua, di istana, diimbau Moriah. Moriah, ya, saya sendiri Tuan Raja. Hari ini engkau berangkat, wahai Moriah, perang itu ada di perbatasan tepi barat. Selesaikan itu batas negara kita. Dengan syarat perang itu, wahai Moriah, engkau di depan. Kalau awak baparang tu, tagak di muko sakali, takah dek awak mati nomor satu atau nomor duo? Awak parang di tagak muko, mati Moriah. Moriah sudah meninggal dunia. Istrinya lapor, "Tuan Raja." "Ya, ada apa?" "Suami ambo lah maningga, Tuan." "Oh, maningga suami kau, yo? Jangan cemas. Sabanyak ko urang ka nikah jo kau, iko urang. Sabanyak ko urang." Akhirnya nikahlah Nabi Daud dengan perempuan itu. Dengan izin Allah, diutuslah malaikat Jibril dan Mikail bertengkar di hadapan istana Raja Daud. Dilarang Raja Daud, "Eh, kenapa terjadi ini?" Kata Raja Daud, "Ini kalian bertengkar, salah, Tuan Rajo. Kawan ambo ko, Rajo, kambiangnyo lah 99, Rajo. Kambiang ambo ciek nyo." Ciek tu tahu awak tu? Ciek ko satu. Kok beda lo baso Piaman, baso Piaman ciek. Sudah ciek tu duo lai. Siko lo sudah ciek bara tigo? Alai samo baso awak tu mah. Ciek. Istri beliau 99. Istri ambo ciek. Istri ambo pulo nan diwakan, ambo nyo Tuan Rajo. Nan ma nan salah? Cek Rajo, iyo lah 99 bini ang. Iyo, Tuan. Ang nan ciek bini ambo? Iyo. Tu baa kau minta lo kambiang, eh? Rancak lo punyo nyo tu nampak dek ambo. surang nyo mahukum dirinyo, malaikat ilang lai. Malaikat ilang, Rajo Daud sadar bahwanyo lah punyo istri 99 dan Uria istrinyo surang baru. Pailah Rajo Daud ko ka pusaro Uria, minta ampun dan minta tobaik. Lah tumbuah rumpuik di pungguangnyo, ko Pak Ade sujuik di pusaro Uria. Akhirnyo dikaluakan Allah lah Uria ini. Kenapa Tuan Raja Daud? Ambo minta maaf ka engkau, wahai Uria. Ada apa? Ambo lah basalah. Apo salah engkau? Salah ambo telah manikahi istri engkau. Oh, kalau itu doso, iyo ndak bisa ambo maafkan. Tambah parah. Sia urang ambo mamaafkan, awak dibunuah, bini awak diambiak. Sia urang ambo mamaafkan? Bupati lah nak bunuah tu. Tu alai. Dengan apa engkau bisa memaafkanku, wahai Uria? Syaratnya ada. Aku maafkan engkau dengan syarat bangun musajik di tampek ambo tabunuah. Bagai tiap tu mambangun musajik di tampek tanah musuah. Ah, diusahokan dek Rajo Daud tu. Ah, itulah dibangun masjid. Masjid apa itu? Itulah nan bernamo kini Masjidil Aqsa. Itu tanah memang tanah urang Yahudi tu, Pak. Tapi lah diwakafkan kepada kaum Islam di zaman Nabi Daud. Sampai hari ini urang Yahudi ingin maambiak itu baliak. Ah, tu perperangan terjadi kini, Pak, di Timur Tengah, yaitunyo di Palestina. Masjidil Aqsa dasarnyo dibangun dulu oleh Nabi Daud alaihissalam untuk menebus dosa. Nah, bilo diampuni dek Allah doso Nabi Daud, wa yaghfira Dauda, wa yaghfira dzunuba Dauda alaihissalam yauma Asyura. Wahai orang yang telah mengampunkan dosa Nabi Daud di 10 Muharram. Maka, dengan banyak hal terjadi bulan Muharram ini, maka dianjurkan oleh Rasulullah, barang siapa, tidak ada puasa yang lebih mulia di atas Ramadan, kecuali puasa Asyura, puasa Muharram. Ado puasa Rajab, ado puasa Sa'ban, ado puasa Rayo Haji, ado puasa Syawal. Tapi yang paling mulia, mamak, bapak, puaso di bulan Muharram. Lah selesai, Bapak Ibu, ari lah satangah 12. Selanjutnyo, Bapak Ibu, yo, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat. Ambo tugaskan sadonyo dunsanak, tamasuak diri ambo. Sabab tadi lah dietong, awak ndak lamo mati lai, Mak. Cerai atau paralu lamo-lamo lai jadi apo, Pak? Payah. Lah tuo payah, Mak, tagak payah, rukuak tak payah, sujuik payah. Kalau mati awak ado payah lai. Oi, lah mati ado sakik lai, Mak. Ha, oleh karena itu, ambo imbau seluruh masyarakat dalam koto, seluruh masyarakat Kamang Hilir, dunsanak ambo sadonyo, bapak nan mandeh, induak jo dunsanak. Sabalun nan mananam datang manjapuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, sabalun kito kambali kapado Allah, pastikan kito barasiah. Barasiah dari apa? Barasiah dari doso. Dulu, wakatu lahia ka ateh dunia, ado awak badoso, ibu? Oi, partamo lahia ado badoso? Oi, dunsanak, ado badoso dulu lahia? Kini alah badoso? Alah ado malawan ka suami? Alah ado nan malawan ka induak? Alah ado basalingkuah? Apo indak? Aduh, ape alah sampai ko muah. Lah tuo-tuo pun ado muah, mudo-mudo ancak-ancak ko nyo. Alah sampai ko muah. Sia ka maampunan doso itu, Mak? Doso model itu. Cubolah minta maaf ka suami awak, Da. Agiah awak maaf, baa, Da, baa. Awak malam tadi lah pakai muah-muah jo pacar awak. Lai talok dek suami awak mamaafan tu. Ah, kalau nak ka dimaafan, jadi buek-buek. Jadi buek-buek, nak, Mak? Oi, selingkuh, jan selingkuh-selingkuh dah. Kalau apak-apak selingkuh tu, biaso jo tu, jo. Iyo lah, ibu-ibu ko nan kacau, jan sampai ibu-ibu ko ndak buliah balaki duo tu. Balaki duo, baa caro, jam 8 pulang ciek. Lu sudah, lu tu 9 pulang ciek lai. Baa caro. Tunggu. iko malam ini. Malam bisuak ko lah, ya. Lai buliah dek mama, papa ko bini duo. Tu mode, mama. Jahek urang siko nan padusi. Kalau amak ingin masuak sarugo, Mak, bahagiakan suamimu di hari tua. Udah, tu, baitu bana. Si Desi tu dah anak surang baru dah. Suaminyo maningga, kok nikah udah jo inyo baa. Baralah kalam tu. Tantu lo kami laki-laki ka manolak itu. Baa amuah mamak pado itu. Ah, kalau amak lai sayang ka suami, ambo ndak lo manyuruah. Cuma ambo mauji lai sayang urang ka ambo ka suami ambo indak. Nah, doso bapak ibu kalian bisian. Sarantak dalam ka bulan, sarambuik tamu di maliang, kalau ari lah satangah duo baleh. Doso di kamang ko tigo yo, Pak. Nan partamo, doso tubuah. Lai dunsanak ambo batubuah? Oi, lai batubuah awak? Namo doso tubuah awak, pa date pa, siak date siak, pa. Ni pandai amak baijoan. Pa date pa, siak date siak, pa. Pasiak. Doso tu doso tubuah. Nan kaduo doso nyawa. Nan dikatokan doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo doso hati. Nan dikatokan doso hati, mim date mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Tigo tu doso nyepak di kamang ko, Pak. Kalau di kampuang sinan tu ampek doso yo. Awak tiko lai tigo dosonyo, Mak. Ado kampuang ampek doso. Tapi ndak usah sabuik kampuang nan ma lah. Kampuang udah tahu yo. Siko tigonyo, abihan doso nan tigo ko sabalum mati tu. Abihan doso tubuah, pasiak. Nan dikatokan pasiak, tahu lai bakarajoan. Sumbayang tu basuruah tu batagak. Ah, sagalo urang nan indak sumbayang, urang pasiak tu. Nyo lai urang, bantuak urang bantuak. Azan urang di musajik ko, "Hayya 'alas shalah." Lai tadanga ka rumah awak kalau di musajik sarupa ko urang azan? Ambo ndak nyuruah ka musajik sado e doh, Pak. Minimal, kalau bagusnyo yo sumbayang lah bajamaah, waktu kan masjid. Kalau bagusnyo yo ka musajik. Tapi minimal sumbayang di rumah, kok sadang bakoa, Pak. Bakoa ko memang lamak, Pak. Ambo memang pandai juo. Bakoa ko dek kalamaknyo jo babi-babi e lamak lo. Babi dimakan e aurah e. Nyo lai mamandang jo kawan e, ah, kawan e tu telek lo. Lah, babi dimakan kawan e, dipaliak e lo. Aurah e lamak. Ah, tetanggo minta ompek lo, tetanggo ompek lah. Apo caro tetanggo ko, kawan? Biasolah. Nan ma nan bayia, nan kalah nan bayia, ko tu nan ma? Amak, amak tu dek, Mak. Ko kami laki-laki sajo. Eh, bapak, nan kalah nan bayia nan ma? Kalau nan kalah mambayia, itu namonyo, Bapak Ibu, kalau bahaso nan kareh, ndak ado anu urang. Ado dalam tu, Pak? Ayo, ndak ado utang, Pak. Lah jaleh paja lah kalah. Tu disuruah pulo mambayia. Kan ndak ado. Apo namo tadi tu? Kalau apo tadi, kareh tu, tu. Baa kiamat tu, awak urang Minangkabau. Urang Minangkabau punyo suatu semboyan, yang inyo mampunyoi raso jo baa raso dek awak, paja lah kalah, tu suruah awak di doso tubuah, tahu lai bakarajoan? Indak. Nan kaduo lai, Bu, doso nyawa. Doso nyawa, simbawasi raya bawariak si. Nan dikecek siriak apo ko? Ado pulo nan bakuaso lain dari Allah. Ado zaman dulu, Pak, zaman apak ko dulu, kalau nyo sakik, dikarajo urang. Tu zaman kini ndak ado, zaman kito ndak ado tu, dah. Tapi zaman mamak-mamak kito ko dulu, nan tasapo lah, nan pantang jihin dibuek. Pantang Tuhan dak ado pulo. Dak sumbayang pantang Allah tu, Pak. Dak puaso, dak bazakat, dak pai haji, pantang Allah. Ah, pantang setan talalui sakik ni, cek. Ah, tu zaman dulu tu. Siriak terbagi duo. Nan partamo siriak kafi, nan kaduo siriak jali. Kalau siriak kafi, ado dek awak. Kalau siriak jali, indak. Siriak jali tu manyambah patuang. Ado urang suko nyambah patuang? Ah, kalau siriak kafi model ko, Bu, ah. Siriak kafi ko, waden asali manarimo jo pansiunan den ko, ndak ka baa-baa den tu. Barati nyo mangatokan pensiunan itu nan bakuaso. Den kalau ndak si anu tu maubek den patang ko, ha, ndak ka cigak panyakik nan iko doh. Barati siriak kafi, siriak kauli, tersembunyi. Urang nan manyabuik ka bana, ndak tahu pulo doh mukasuiknyo siriak. Nah, sudah tu nan terakhir, doso hati. Lai dunsanak punyo hati. Doso hati tu namonyo mindak bako, mindak tera, payah bawapiak, munapiak ko mah iyo di muncuang indak di hati. Tu munafik urang tu. Musang babulu ayam, ka pinggiang di biliak dindiang, ka pasan di biliak papan. Manuruak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Kato awak ko, yo dunsanak awak ko sobok, Dinda, yo bana Dinda, yo, awak. Di sehat-sehat sajo, Dinda, anak-anak bagai baa kini. Lamo iduik lah. Kiro di balakang awak, sagalo lubang awak dicukia. Lubang iduang, lubang talingo, lubang kiri dicukia. Bapak Ibu katakan tu awak tu dah. Ulang baliak. Lah litak awak. Ambo lah. Ambo dek mabok oto, Ibu. Jadi, makan tadi lontong duo sai baru. Tibo siko dek elok, urang siko lai kan, Ibu, ambo makan, ambo ndak amuah, sabab ambo tahu diri, ambo lah talambek. Ambo lah talambek, makanan dulu, iyo, mulai, ya. Ah, biarlah ambo tahan-tahan se dulu. Nah, sudah ko, yo, makan dulu lah. Aduh, gue, nah. Nah, lai. Iyo, adalah urang yang bisa jiko, awak lai makan dek kolek. Nah, ni Bapak Ibu yang hormati, tigo doso namo sampai ke awak. Doso tubuah maksiat, doso nyawa siriak, doso hati munafik. Cuma apo tingga lai, baa caro mahabihannyo. Kalau ambo sabuik kini caro mahabihannyo, mati awak beko. Doso tapi mati lai. Nah, nanti tahun katigo, Bapak Ibu, atau bulan katigo, baliak, baliak baru kaji awak lai. Obat doso lai. Kalau tadi merek doso sajo sampai baru, bisuak ubek lai. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang terbangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Tarang tuang ka lahia di sana. Kasingguang katurun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baik.